Bihar में विधानसभा चुनाव का क्या हाल है? Bihar along election result klang-etlo. Lasi komatlo kehai, ko-anlo seats kelong, BJP atum ko-anlo long, Congress atum ko-anlo long, hadak RJD atum ko-anlo long, JDU atum ko-anlo long, angton details nangthanpo lapen, yes. Haladak mantulo, akimi Chief Minister kemanpo Bihar along lapen komatlo manpo. Anke haladak arlo isi interesting alam do. Bihar along election ahut inut monit jail arlo kedo pen, Anand Kumar Singh pu amonit jail arlo pen ta election haidet. Halaso details ta nanglitum aphan nangthanpo, ko-an thousand votes pen lo kehai la ta nangthanpo lapen, yes, arlo isi interesting alam abangke Anand Mishra, IPS. Anand Mishra ta haidun-etlo. Ko-an vote pen lo, koso district pen lo la pathudun, kopi party pen lo pathudun, angton details nanglitum aphan ladak nangthanpo. Lasi lango election a-result pi-etlo nanglitum chinilo bene patumi sipi, that means 14 of November arnisi Bihar election result he pi-etlo. Kecheng election mantu pen pulote two phases de, pine election kedo he, November 6 pen 11th of November an pine kedo he, vote kedo he, dak voting he. Anke laso aphi patumi abangke result pi-etlo. Anke laso election along BJP atum total seats kelongdun 89 seats lapen JDU, Janata Dal United pu haladak Chief Minister a-party lo he, halatum, laso party alongsi laso Chief Minister Nitish Kumar haladak Chief Minister. Alangtum kelong 85 seats, yes, 85 seats ke JDU a-political party atum lapen BJP ahin pen kelongdun 89 seats. Anke haladak non isi record selamdetlo, BJP atum si haidetlo, 200 plus latum seats kelong, total out of 243 seats, 243 seats do haladak Bihar Legislative Assembly a-total seats he, haladak pen 200 plus seats longdun do. Mane lake isi victory a-history si create detlo. Lason an vote ke-ong pen Bihar along aphrang history along avepin lang mate la-an haihepin lang. Anke last la Bihar election along 2020 aningkan jongsi itum langdam pulote a-vote along halatum 74 vet BJP atum seats kelongdun Bihar along last election ahut abangke. Anke halaso ahut RJD atum ko-anlo long, RJD atum 75 seats kelongdun. Anke non abangke la National Democratic Alliance he, NDA Alliance mati la pine BJP atum ke haladak he. BJP atum pen la JDU, Janata Dal United, haladak Chief Minister ta Janata Dal United pine party lo, latum lapen lason athak kaprek kaprek atum kecherap do he, latum angton alliance nanglitum chinilo ba, alliance pulote kaprek kaprek party atum kechingrum pen lason athak lapu opposition nathu komatlo do mate kopi komat malo hadak contest main kethenei Bihar election along pulote Nitish Kumar haladak Chief Minister lo, hala pen halatum against he, contest main ke haladak Chief Minister Nitish Kumar lapen labangke pine he, la NDA Alliance nathu pen de, la JDU alang party pen lapen hapu ahin abangke Tejaswi Yadav aphrang Chief Minister, ex Chief Minister asopo Lalu Prasad Yadav nanglitum arjulonglo, halaso asopo ta contest dun. Alang abangke RJD a-political party pensi pathudun, RJD a-full form nangtum chinidet tahai mene. RJD full form ke Rashtriya Janata Dal. Tejaswi Yadav ahin ta, lapu ahin ta Mahagathbandhan latum ta, hapu ta NDA Alliance. Lapu ta Congress pen chenglokji, pine Jan Suruj ta ho, lason kaprek kaprek political party aso aso dopik lapu ahin abang. Anke ahin abang la BJP pen lahai he, Janata Dal United pen chenglok, lason kaprek kaprek alliance dopik latum ta. Anke la ahin abangke la Tejaswi Yadav party nathu abangke Jan Suruj pen chenglok, CPIM pen chenglok, lason kaprek kaprek Congress pen chenglok lason do. Anke Congress atum ko-anlo seat longdun pulote, Congress atum ke they have secured only six seats, yes. Seat throk vet ke haidun. Anke latum penang an seats longdunji mate penang an pini pen hai pusi matha. Anke la Tejaswi Yadav lake haivekpo pusi alang abangke kecheng abangke alang pini do video along de penang an adim along alang chipulo, ne haivekpo, ne si Chief Minister manpo pu lapen penang an atum ke la JDU pini Lalu Prasad Yadav asopo he, Tejaswi Yadav lasi haivekpo pusi aning chethe do seta la result klanglo, result klang era phir angton ulta phulta cheplang la la pini Tejaswi Yadav lasi ko-anlo kelong, RJD atum kelong 26 seats vet. Lapu JDU atum kelong ke 85 seats. Amatsi rem un hoklo, anke haipo pusi latum abangke ekdom aning chethe, anke non abangke NDA Alliance atum si haidetlo. Lapu BJP pen chenglok. Lama BJP atum ahin pen a-focus do lapen kecherapdun lahai ta do mati. Anke la Nitish Kumar ta pini pen Chief Minister kelo, la non Bihar along current serving Chief Minister la Nitish Kumar ta aningkan dopiklo ke la 2015 pen non recent jongsi langdam 2015 pen non alang chuthorlo anke. He is the longest serving Chief Minister of Bihar. Bihar along Chief Minister kecho kedingnei ke Nitish Kumar helo, haladak non Chief Minister Nitish Kumar lo kecho kedingnei lo. Alang non ako semitang thupo alang oath taking ceremony doji, November 18 pusi alam keklang report kelong. Laso ako alang for the 10 times, yes, 10 times aphan alang Chief Minister semitang thupo. Nine times ke already la Chief Minister semitang alo de. Mane ningkan hini ningkan kethom ason aphanta alang do-olo he kechotang. Okay, lason angton oath taking jongsi pangrum dam lapulote 10 times pu Chief Minister, mane longest serving Chief Minister in Bihar. Lake isi history lo alang pen la-an kecho keding ke avepin lang. Okay. BJP pen support mesen lapen Modi mate Honorable Prime Minister of India mate abatai batai lo hadak dam he support aphan ladak pini program hai along dam. Amatsi hai ta haidetlo aru non NDA alliance do mati central along hapu, pini mati BJP si do, anke BJP do mela atum chingrumlo amatsi haidetlo nonke anke government ta form detlo. Di, athema lang government form aphan haladak total 243 total seats de hadak Legislative Assembly seats Bihar along 243. Anke 243 pen haladak government selami aphan ke 50 pen ongchet ni, 50% pen ongchet ni. Anke 121 si nangji di, 243 seats pen jongsi itum government selamji pulote, 220, sorry, 121 seats nangji di, seta 122 an lengroklo mati latum. Lapu pine kosonlo po, 89. Lapu BJP atum 89, anke lapu nat abangke JDU atum abangke 85. Nanglitum calculate tha. 174 an si lengroklo di, kenangji ke 122 vet. Pulote aram si lo. Amatsi non abangke haladak sorkar selam ulo, anke non sorkar dak Nitish Kumar sorkar si abang. मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी एक बार फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे, ये मेरा पूरा विश्वास है। विपक्ष की करारी हार का कारण उनका अहंकार है और हम लोगों की प्रचंड जीत का कारण डबल इंजन की सरकार पर, जिसका नेतृत्व मेरे प्रधानमंत्री केंद्र में और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी बिहार में कर रहे हैं। इस डबल इंजन की सरकार जिसका मजबूत Anke nanglitum chini ma Bihar along first Chief Minister, Chief Minister kemancheng komantulo, amen kopilo? Pulote Bihar along first Chief Minister kemancheng ke Krishna Sinha pu helo. 1952 aningkan si alang Chief Minister keman. Anke moreover lapu NDA alliance pen pangrum lap pen latum 200 plus pini a seats kelong. Out of 243, 200 plus kelong pulote la government form he chutki ka khel le puson, lason si plangdetlo Bihar along. Yes, isi interesting story do mate alam do haladak Bihar along. Inut monit Anand Kumar Singh pu. Laso monit jail arlo pensi election pathu. Lake jail along loksi dolo. La campaign sempen jat vangve jat jepin haladak pen ta haidet. Anand Kumar Singh pu de. Komatlo la pulote laso monit jail kopi pulo la do nangkoklo nangthan pu he. Laso monit inut MLA, five times MLA kechotanglo. Ante laso Anand Kumar Singh pu koso constituency pen lo Bihar along election pathudun pulote Mokasa pu isi constituency do, Legislative Assembly constituency, haladak pensi laso monit election pathudun lake, haladak jail arlo pen loklo pathudun he. Haida haidetlo, 91,000 plus votes pen laso monit haidetlo. Anke laso monit against case kipi do, lahan jail along beng chokpi pulo pulote alang against more than 38 criminal cases alang against kipitang do ladak, Dowry Prohibition Act pen cheng, ST SC Act pen cheng. Lason tha murder section ta kelogai do la Jan Suruj along a leader, pini Dulal Chand pu amonit aphan laso monit kepathi ahut murder ahut aling do pu lason ta keklang amat laso apot ta lahan arrest det. Lason athak Arms Act pen cheng, mane angton kedo an ave ang penang an a case thu ke laso monit aphan patet longle pin aphan ladak. Haladak Bihar Chief Minister Nitish Kumar si jail along ta kebeng, election aphrang si kebeng. Aru laso monit influence do. Ke haidet nang pu phere ta dolo la politics alam dolo he. Amatsi jail along laso monit aphan bengchek. But non bang hadak pen ketet pu. Anke alang supporters atum kipupu mate alang aphan aning dong bang ta do he. Kipupu, "Jail ka phatak todega, hamara sher chhutega," pu ke non chhutega, bahut hi jald chhutne wala hai. Hai ta hailo anke non la jail pen nangtetpo. Jail along kebeng arjiding holo laso monit aphan he. Anke laso against cases lahai ta dopik. Anke hai ta haidetlo, isi record lo di jail arlo kedo pen mane monit election haidundet, lata isi apne aap mein hi ek itihas he puson history ason lo lata. History si dokoklo dei, jail arlo pen ta haidundet. Amatsi laso alam ta viral lo, lasi nangthankoklo. Lata 19,000 plus, 19,400, I think, 23 ne pini, la-an bak a-vote pensi alai kehai. Lason athak hadak inut IPS ta contest dun. Ex IPS he, Anand Mishra, nanglitum arjulonglo, dak Assam along ta la SP dolo, SP ta cholo along along la, alang kam klemlo, laso aphi alang chi-resign det amatsi election si pathu mati, non election pathu pen BJP ahin pen dei, BJP ahin pensi ticket kelong he, pathu pen haide haidetlo. Konat pen lo pathu pulote Buxar pusi district do, pini along, Bihar along. Haladak pensi pathu, anke alang contestant komat matlo pulote Munna Tiwari, Sanjay Kumar Tiwari lahai atum pensi contest. Ke haide haidetlo, BJP atum pen support ta dolo, anke a-fan following ta do mati, ke aning dokbang ta do mati, Anand Mishra aphan, nanglitum chinilo mene, inut IPS. Haladak kethek kere monit aphansi pahai ni mate, MLA noi, MP noi, pamani pu alam le he. Anke supporters do alangphan, youths atum, specially youths atum he. Youths atum det de angton ta support he. Anke son lo ma haidetlo. Hadak lata kehai pini a-votes kelong me-o. Majority votes pensi lata kehai, halai atum parem laplo kaprek atum aphan. Anke Anand Kumar Mishra inut ex IPS kethek do pame son amonit si vanglo apot pini mesenpo pusi anuttin ta aning chethe do he. Anke lata chebor-i-olo. IPS alang chi-resign det. Penang atum ke IPS keman aphan dreams, aspirants dopik, UPSC aspirants, IPS aspirants lason dopikpik seta alang abangke chi-resign detsi election pathulo, election pathu pen anuttin si kematha kaprek prek mate dreams kaprek prek do, kopine keklemji anuttin kematha si kaprek prek lo. Laso atengsi alang ta chi-resign det pen election pathulo, laso aphrang ta pathulo, ha ahut abangke alang remhok le, non abangke pathulo, hai ta haidetlo. Anke aning arong alang ta, he was posted in Assam as well, Assam along ta post, dak ta alang duty klemlo. Ke alang kopilo puke higher aphi sab sang ये जो भारी मतों से जीत आप होते हुए बक्सर में और बिहार में देख रहे हैं, ये हमारे हर कार्यकर्ता बंधु का जीत है, हमारे संगठन का, हमारे नेतृत्व के मार्गदर्शन का जीत है। और ये जीत है उस भरोसे पे, जिस भरोसे को जनता ने दिखाया है कि अब जो बिहार रफ्तार पकड़ चुका है, आने वाले 5 सालों में बिहार हमारे डेवलप्ड जो स्टेट्स है उसकी अग्रणी पंक्ति में आके Anke haladak non BJP sorkar si vangpo, BJP NDA alliance he, latum sorkar ason he, latum sorkar si vangpo haladak, anke Congress atum haidun-edetlo, six vet total, only six seats vet kelong, anke lapu RJD pen chenglo, lahai CPIM pen chenglo, latum Mahagathbandhan do latum ta he, cherap do seta un-edetlo BJP aphan he. Anke non abangke haladak amonit atum aning chethe do ke do he, mane BJP vanglo, mate alliance dolo pulote la-an suse development lahai doji pusi aning chethe do ke do he. Anke non pu central ahin pen ta penang an companies lahai ta vanglo haladak ta. Anke lang Bihar a-history jongsi langdam pulote Bihar ke Nalanda University pen chenglo, lahai aphrang aphrang history jongsi poredam pulote Bihar ke ekdom chethangpik, aphrang ke educational place pen chenglo, lason tourist aphan lason mane chethangpik seta halaso de aphrang ako ko ke develop ode Bihar seta Bihar non jongsi langdam pulote one of the poorest state pusi punangpo, ekdom obostha henopik, Bihar dukpik. Seta non abangke la NDA alliance sorkar dolo apot, la BJP sorkar lo he pudam pulote non abangke mesenpo. Youths atum aphan jobs pen chenglok dei, factories, companies pen chenglok, mane la pini income atovar he, anuttin atum ta longponpo, lason dopo pusi, pini mesenpo pusi kematha atum do he. Anke la Tejaswi Yadav abang remun remun hoklo, anke alang haipo pusi chematha, mate alang advance ta chipulo, ne semetangpo, ne as a chief minister semetangpo, ne chief minister manpo pu anta alang advance ta chipulo, alang haipo pusi chitinlo. Anke non la NDA sorkar dolo pulote adhok ale do ke doji he, central hapu pen kerap ta dokok tilo mati. Latum fund pen chenglok angton lahai ta BJP atum fund me-o, central pen hadak power latum do. Amatsi jongsi latum Bihar aphan pa-develop pulote la Nitish Kumar hadak chief minister he. Alang kam klem pame pulote Bihar aphan la-an suse pa-develop mane pa-progress public aphan alang klem unji, seta koson alangtum klemji seta Bihar develop pikpo non pusi kachipupu he, non kam klem pikpo pupu he. Politics alam politician atum ningjeje dei, ko-an ne ahogi pini chinidetlo he. Ta non chinipo mo pejo pen he, pini cheplai he. Amat rem rem noklo Congress atum he. Congress puno la RJD atum lahai atum abang rem noklo. BJP atum si haidetlo hala ta lason. Amatsi sapso nangthan phruilo Bihar election result alam nanglitum Chini abang ta dopo mene, chinine abang ta do tahai mene, lasi asapso nangpa clear aphan bor-ilo, clear lo pusi mathalo. Pini bujije pusita nanglitum comment along tok ra nang arju tame, nang reply po, okay, lasi chetong nang, okay, kardom.